Bikin bakwan sayur yang tipis dan praktis banget cara bikinnya. Ini biasanya menjadi favorit ya kalau pagi-pagi. Bisa untuk lauk dan cemilan juga. Yuk kita langsung bikin aja. Ini aku sayurnya bebas, aku pakai yang ada di dalam kulkas ya. Bisa ditambahin kol juga kalau suka dan itu bakalan jadi lebih enak. Aku kasih airnya sedikit biar nggak terlalu encer dan jadinya seperti ini. Kalau udah tinggal digoreng aja. Biasanya ini tepungnya aku ngeracik sendiri, tapi karena ini pagi-pagi jadi biar nggak ribet ya, pakai yang praktis aja. Nah udah jadi kan, gampang banget cara bikinnya. Yuk cobain recook dan terima kasih udah nonton video aku sampai akhir sampai habis.